Hei te pō nei tū ai te pō whakawhiwhi tohu reo Māori o te tau ki roto i Te Whanganui-a-Tara. Hei tā Te Taura Whiri i te Reo ka nui tō rātou manawareka ki te kounga o ngā kaiaruaru tohu i tēnei tau. Ko tētahi o ngā kaiaruaru ko te iwi o Ngāti Apa ki te rā tō, me tā rātou wānanga e ono rā te roa hei whakapakari i ō rātou rangatira o āpōpō. Anei rā te pūrongo a Eruera Rerekura. Koianei ngā rangatira mō āpōpō, nō Te Tauihu o te Waka, nō Ngāti Apa ki te rā tō. Kei Te Whanganui-ā-Tara rātou i te mea ko rātou ngā whiringa toa mō te wāhanga rangatahi o te pō tuku taonga mō te reo Māori. Kua hikaka katoa mātou, poho kereru tēnei iwi iti nei i haramai mai Te Tauihu, mai Te Waipounamu, Nō mātou anō te whiwhi ki te noho ki te taha o te hunga e whakapau werewere ana kia whakatairanga i tō tātou nei reo ka mehameha. E hīkaka mātou a Mana Rangatahi i te mea kua eke ki tētahi taumata anō. He rōpū hou a Mana Tamariki, ā, ko tōna kaupapa he whakapakari i te hunga taiohi hei rangatira mō āpōpō. Ka whakaako atu i ngā pūrākau, te hītori, te whakapapa, te reo ōkawa, te reo ōpaki, ki ngā uri whakaheke, kia tupu mai tētahi momo, me kī tētahi momo kāre anō kia kitea ki roto i tō mātou nei iwi mō te wā roa, kia tupu mai he tangata, me kī tētahi kaihāpai o ngā tikanga me te reo o Ngāti Apa ki te rā tō. Ki au nei whakaaro, Kei te, kei te whakaako a Mana Rangatahi i ki te reo me nga tikanga o Ngāti Apa ki te rato. E harikoa ana te Tumu Whakarae o Te Taura Whiri i te Reo ki te kounga o ngā rōpū me ngā tangata kua eke ki ngā whiringa whāiti. I roto i ngā rōpū, ngā tāngata i tae ki te whiringa toa, ka kitea i reira te matahuhua o te iwi Māori, o ngā tāngata kei roto tonu i tēnei mea te whakarauora reo. Ai rānei kei te piki te ora o te reo Māori? Ko ngā mea katoa i tae ki te whiringa toa, ngā mea katoa hoki i tono mai i tēnei tau, he toa katoa ki a au. Mā te whakamahi i tō tātou reo e kore e ngaro. Iriwiri Rerekura, Te Karere.